Sizlere geldiğiniz için tekrar çok teşekkür ediyoruz. Ekran başındaki siz sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi tatlı mı tatlı yarışma programımız hemencecik bitti. Ama biz her hafta aynı gün aynı saatte bu ekrandayız. ATV'de sizleri bekliyoruz. Yüreği çocuk kalanlara, büyüklere, küçüklere, herkese, hayattan zevk almayı bilen herkese programımızı öneriyoruz. İzlemenizi tavsiye ediyoruz. Çocukça kalın.